Hola, ¿qué tal chicos de YouTube? ¿Cómo están? Espero que estén súper bien. Chicos, el día de hoy me he tomado la tarea de realizar un tutorial de YouTube que le voy a hacer ahorita mano a mi carro y quiero ver si realmente funciona, ya que si no funciona realmente tendré que llevarlo al taller y me puede salir hasta un poco más caro si es que lo daño. Entonces la idea es pues seguir los pasos paso a paso en el tutorial de YouTube. Ahorita vamos a revisar el vehículo que la verdad está teniendo un pequeño ruido y pues nada, les voy a mostrar más o menos la idea de cómo va a ser este video. Chicos, y este tutorial está dirigido por Mecánica D. Este bro tiene 546 suscriptores y en sus videos podemos ver tutoriales de mecánica. Vamos a realizar este tutorial el día de hoy, así que vamos a comenzar. Esto es hazlo tú mismo. ¿Alguna vez has arrancado tu vehículo y suena un molesto ruido tras hacerlo? ¿Un sonido como este? Hola, ¿qué tal chicos de YouTube? ¿Cómo están? Espero que estén súper bien. Chicos, el día de hoy pues les traigo un video a través de este Jetta. Es versión A4. Entonces nada, tendrá pocos días de adquisición. Entonces lo que voy a hacer es meterle mano para ver hasta dónde podemos llegar, que se vea lo más presentable. Entonces pues nada, vamos a empezarle a hacer manos y ahorita me acabo de dar cuenta que al momento de encender el motor, al momento de encender el carro, presento un pequeño ruido. Ahorita voy a abrir lo que es el cofre y vamos a ver este ruido para que ustedes se den una pequeña idea. Pues nada, vamos a empezar. Tenemos abierto el motor, entonces vamos a revisar lo que es la marcha. Se supone que tenemos que quitar esta pieza de acá, desmontarla, quitarle todos los cables y pues hacerle una lubricación. Entonces pues nada, vamos a hacer el proceso. A ver. Ok, en mi caso son dos tornillos, acá hay uno y como podrán ver hay que quitar primero esta placa. Y el otro se encuentra de este lado, como podemos ver de este lado. Está en la parte arriba. Entonces vamos a quitar el segundo tornillo, pues de la marcha. Entonces desconectaré la pila para no ocasionar algún corto. Desconectaremos pues lo que es el cable de energía y pues el pin que sostiene. En ese caso pues a mí me lo adaptaron, me lo dejaron así. Entonces a ver, no sé si se llega a ver ese cable rojo, entonces igual desconectarlo y la fuente de poder. Ok, ya tenemos la marcha, entonces lo que vamos a limpiar va a ser toda esta zona. No sé si se nota ver todo el polvo que tiene, la suciedad por el agua, en sí otros líquidos y factores. Entonces vamos a tratar de limpiarlo para ver cómo queda. Pues yo lo haré con un aflojatodo, que igual sirve como limpiador, y aceite pues para lubricar. Lo haré con un cepillo para limpiar las zonas sucias. Entonces pues nada, vamos a empezar. Ya después de limpiarlo, lo único que queda es lubricar esta zona, que es la que hace el ruido. No sé si se puede escuchar. Entonces vamos a lubricarlo. Para eso vamos a necesitar el aceite. Pues ya bien lubricado, lo que viene siendo esa estrella, pues vamos a proceder a montarlo para ver si realmente era como nos decía. Entonces pues nada, vamos a ver. Ok, una vez instalado ya la marcha, como podremos ver, aquí ya está instalada. Le instalé los cables, conecté la batería, ya está instalado todo como estaba al principio. Entonces es momento de poner en práctica si hace este ruido. Entonces vamos para allá.
Ok, pues ya nos encontramos en el vehículo, ahorita voy a darle marcha. Y en efecto, hemos reparado la falla. Este sí es un buen tutorial, entonces ya no tenemos ese ruido. ¡Ajá! Yo pensé que no iba a funcionar, entonces ya podré subir este video. Pues nada amigos, vamos a ver qué otras cosas podemos arreglar a través de nosotros para que nos salga más barato. Y pues nada, hasta aquí el video de hoy muchachos, espero que les vaya bien, excelente día y recuerden, pórtense bien, nos vemos en la próxima.